Oke, alhamdulillah mentas lagi. Hop, hop, waduh. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga kena lur. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, munyer ya. Ini lur, ditarik 2 truk ya. Semoga sekarang bisa. Sekarang kembali lagi bisa ke tempat semula. Aduh, ambles mana ya, ditarik lagi lur karena pas di lokasi ambles yang tadi ya. Oke, alhamdulillah mentas lagi. Hop, hop, waduh. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga kena lur. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, munyer ya. Pacul dah semua. Apa kontak aku? Kalau ada eleknya aku bukan nanti. Masih teman, orang kuat. Kadang-kadang pada kok. Datang yuk. Oh, harta bono. Oh, yuk. Ambles jeruk. Nah, nih kali ini ditarik 2 truk. Ditarik 2 truk lur. Truk pakai truknya Saktia Romex sama truknya KF. Duta Nada, truk Duta Nada. Karena satu truk aja nggak ngatasi, nggak bablas. Ini lor, ditarik 2 truk ya. Semoga sekarang bisa. Langsung nekakno bala bantuan Duta Nada. Waduh, jerone kayak ngono. Pengamannya sampai dilepas. Slipboard dan pengaman dilepas, wheel dop dilepas. Digali juga masih enggak bergerak sama sekali. Enggak apa Gus? Hah? Tarik. Lorong. Wow.
Terus. Waduh, ngeri sekali lur. Belum, wah sudah naik alhamdulillah. Riza sudah naik ya. Alhamdulillah udah naik. Saudara Anda sudah loading linery, hampir selesai. Tasone orangnya ditaruh samping-samping. Alhamdulillah. Kena lor, alhamdulillah. Alhamdulillah kena. Menegangkan sekali. Alhamdulillah kena. Ngeri sekali. Nanda sudah hampir selesai loading linery. Sekarang kembali lagi bisa ke tempat semula, tapi memilih area yang tidak ambles ya. Aduh, pas wes. Wah, balik mana neng kono? Aduh. Aduh, wes ambles mana lho. Sabar, dicarikan tempat yang terbaik. Ditarik lagi lur karena pas di lokasi ambles yang tadi ya. Oke, alhamdulillah mentas lagi. Hop, waduh. Tali nih.
Ini juragan nih memantau juga Mas Alpan BST Factory. Semoga setelah ini beres wis. Lah ngapusi. Oh iya tenan. Ya Pak Sam. Tenanan tadi. Iya, tenanan iki ambles kok ngene. Bumper pengaman sudah dilepas. Alhamdulillah sudah selesai, truknya Blizzard sudah terevakuasi, tapi nanti ini Blizzard nggak jadi ditata gendong sama truk ya. Kemungkinan nanti Blizzard dilasah di tanah, ditaruh di tanah, karena lokasinya sudah tidak memungkinkan untuk dilewati truk. Jadi cuma Blizzard aja nanti yang ditaruh di tanah ya. Sementara truknya ini nanti dievakuasi, mungkin taruh di samping situ karena truknya bawa genset. Biar gensetnya nggak jauh-jauh, mungkin taruh di sampingnya barikade. Hah? Kurung. Ayo. Jadi alhamdulillah selesai terselamatkan, dipantau sama bosnya ini Mas Alpan. Krunya sampai kesel kabeh, saken supirnya juga cak bebek. Ini tadi Blizzard datang sore karena masang 2 lokasi ya hari ini barengan sama di Pakis. Jadi yang satu di Pakis itu diselesaikan dulu baru loading di sini. Jadi datangnya sore nggak bareng sama Brewok dan Areomek ya. Kemudian Nanda juga kemarin itu ngambil dulu box subwoofer yang ada di Kawul 87 dipagak. Subwoofernya ini pakai punya Kawul 87 ya. Titisannya Nanda yang spek 1,3 miliar. Sementara untuk linernya masih tetap pakai punya Nanda yang Tasuneura. Jadi ini yang bergerak di sini nih sekarang titisannya Nanda Kawul 87 audio. Nah, ini spek 1,3 miliar loh. Langsung ditempelkan sama Brewok audio. Liner Tasunya ditaruh di samping-samping seperti ini. Bawa 8 pop liner Tasuneura. Oke, terima kasih Bolo. Nanti kita lanjut lagi untuk cek soundnya dari Brewok ataupun dari Aeromek, dari Blizzard dan dari Nanda. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.